Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Kangthaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini khe sa kholpheh skuhma May bosi 2024 chung souhphai ye thanng ha. Tini yo kautma sa ye hnalaima le bo sei, lai thanngnai salnoi salthamma wo nouhbar chokro, saikau bai cyclone hing yagmo phainai hing ye chung no lekha rao risaoh ye abo dei khe gbangma sisao ri ha, taoh skal ni rungnai sinai chini scientist rung krung krung rao. Abo dei no zaga zaga wo bo nouhbar chokro, cyclone ka ye thanngphai ha, ka thanngphaimo wo buktui state wo le khrouh msuh thoiphi ha la. Abo tini yo ang no joto bai khe sa ye hnalainai choung ye tong ou. Ada le sipaimo pho nung nai, are hing pho, chini North East state khongchaihma wo buktui buktui state wo le bsa ha brouh thoi ye thanng ha la, mai thanng ha la, abo ma rao tini joto no bai khe sa hnalainai hing ye phaiphi mi sei. Abini skang wo ang sa, abo ro se khosning skang wo ang samchumo le bo sei. Chini Bru tongmo Tripura wo, Mizoram wo, Assam wo tong ou, are hing pho keha pho no, khrouhha pho no, chini Bru le tini thoinai le mai singphi ya, taoh jora le khupor mai ya khong bai betha khakchang ye ma tongphi ou. Nouh huh nosto ongnai le no gbangma tong ha, chini wa nouh dong ha, tre tre nouh klamsa su bai sing thanngnai, kchao hoih thanngnai, abo dei khe nosto ongnai le gbangma tong ha, are hing pho praing so thanngphinai le chini Bru jati ni ching yo le kroi khongphi tong bai ye betha khe khakchangmo kau ma saphi ou, abo dei khe, watoi ktor wo phongthou, banglai yo phongthou, nouhbar chokro cyclone wo phongthou, chini Bru le waiha pho thoimo le gbang le mai ye mai sing ya, aro ba Isor betha khe chini Bru ni sahka wo naikhlaimo hamhna dong khe no ma choungphi ou. Tre being jati le toi tor pho thoi ou, nouhbar chokro phai pho thoi ou, banglai phai pho thoi ou khe no ma sroh se, are pho chini Bru jati yo khe abo dei ma mai singphi ya, chung khe chung tongmo se hathái bia, harong bia khe, watoi bai pho no thoi ya, toi ktor bai pho no thoi ya, cyclone bai pho no thoi ya, hing khe banglai bai pho no thoi ya. Ongphi, are pho chung khe jati ksu betha khe ong de pho samai ya, being jati ni yak wo se chung khe sasa betha khe thoi ou, are ong bai ye. Isor chini sahka naikhlai khona hing ye ang tini yo sa samchu phi mi se, hing khe taoh le, hnalainai khe na, joma wo, state khongdouh khongba tui yo bo taohmo nouhbar chokro cyclone Remal hingmo phaimo wo brouh thoi ha. Abo wo khasa khe ye marcha thaoh khe ongnaima khe Mizoram se. Mizoram wo khe abo nouhbar chokro kakhaoh ye nouhbar chokro kting ye thanngphaimo kaulung ya. Bo cyclone ni, bo nouhbar chokro ni yo watoi betha khe wa thanng, watoi klumi, klumi, klumi khe bo lai thani sasa ni khe ongmo wo se ha kuhkhlai ye, building, nouh kuhkhlai ye thoi mi se brao khe. Aboro wo betha khe ongmo zaga khe, Melthum hing yagmo, ong khe, tre zaga khe, Hlimen hing yagmo, Falcon hing yagmo, abo jila rao wo betha khe ha kuhkhlai ye, sahka ni ching yo ha kuhkhlai ye nouh khongnoi khongtham sring sring kuhsing ye, aro ni brouh pho no pah ha mai sing khaoh ye, nouhnoi nouhtham ni brouh joma wo sring sring khe thoipai ye thanng ou. Keha pho kthang tongnai kroi rao khe ye, abo are khe ong ou joma wo Mizoram wo bo taohmo lo nouhbar chokro phai thing yo brouh thoimo khe ba le, khrouh 27 Mizoram wo joma wo thoi ou taohmo lo. Mizoram no mai thaoh, tre tre state ni slái khasa khe marcha thaoh khe taohmo ni nouhbar chokro phaimo le ong khna hing pho no ma choungma mi sing khe brouh bo suh khe thoiphi ye tre nouh kuhkhlai thanngmo, ha kuhkhlaimo, bagan kuhkhlaimo rao le sapai nai pho kroi si kha khe toi tor ye tre lom thanngmo, Mizoram ni tlong toi hing yagmo rao bsa ha tor ye nouh lompai ye buzu kroi khe khasa khe ye taohmo ni nouhbar chokro cyclone phaimo le Mizoram betha khe mai ha, are pho chini Bru tongmo zaga le mai sing ya nung kha, taoh jora le khupor kaham sroh khe khna ye tongphi bai ye, khakchangmo kauma saphi ou. Ong khe mungnoima khe buktui state wo mai sing khe Nagaland wo, Assam wo, Assam wo khrouh broi thoi ou, hing khe khrouh chichaih khe ba le ksa las noi bisna Kaubru bai khe las kláipai ye, bo cyclone phaimo ni yo ongpai ye tong ou, abo dei khe Assam pho zaga zaga wo toi lom ye, nouh huh nosto ongnai betha khe bang ha, are pho thoimo le Assam wo khe ba le, khrouh broi thoi ou. Hing khe Nagaland wo pho aro no, Nagaland wo pho khrouh broi thoi ou. Hing khe nouh le betha nosto ong ha, Nagaland wo pho abo dei khe, nouhbar chokro kamo bai kaya bai abo dei khe ong ye, Nagaland wo pho khrouhbroi thoi ye nouh rao gbangma nosto ong ye thanng ha. Hing khe tre khe ba le, Meghalaya wo, Meghalaya state wo khe ba le, nouh brouh khrouhnoi thoi ha, aro pho Meghalaya state wo pho brouh khrouhnoi thoi ha, hing khe khrouh rzaba thaoh ya, las kláipai ye ksa ongnaima khe khrouh rzaba thaoh ya Meghalaya wo ong hing ye khupor mai ou. Hing khe nouh nosto ongnaima le Meghalaya wo pho no betha khe bang ha, are pho thoinaima le, Meghalaya wo khrouhnoi. Abo dei khe ye joma wo taoh wo North East wo, Mizoram, Assam, Nagaland, Meghalaya bo state khongbroi lasing ye joma wo thoinaima khe khrouh kholphehchi khrouh sni bo lai thanngnaima saha sanaima ni, nouhbar chokro chini, North East wo kaphaimo ni deing yo bodei khe ye, thoi ou. Aro gbangthaoh khe tang samo Mizoram khe kpal tongmo khe chini Tripura wo pho, nouh houh lomnai tong ha, nouh nosto ongnai tong ha, abo dei khe gbangma ha rao kuhkhlaimo rao le tong ha, are pho praingso thanngkhaohnai khe ba le kroi khe ye Tripura ni ching ye ong tong ou, abo dei khe Sikkim ching pho no kroi, Arunachal rao ching pho no kroi, abo dei khe ong tong ou. Je bo, West Bengal, Bay of Bengal bo smundru no hing phi sna toima ktor, boro ni ching yo nouhbar chokro kha ye, jangkhaoh bai sihsa bimo wo, tini yo maising ya nai rao, bodei khe ong ye tong ou, aro wo, gbangma brouh taoh wo nouh houh kroi khe ye, nouh lompai ye, bagan bo kchang lompai ye, buzu kroi khe nai pho no bang ha. Abo dei khe ye, chini North East ni phathar khe ba le West Bengal, Orissa bo, Bay of Bengal, toima burkong tongnai rao, brao pho no, betha khe ye bo West Bengal state wo pho, district pah ha lompai ye ada district bo smundru bai sampha khe ongnai yo le, toi lom ye brouh lakh lakh thaoh ya, taoh wo nouh houh kroi khe ye zaga, drao naima zaga wo tui se pai ye tong ou. Abo dei khe ye bo lai thanngnai ni, nouhbar chokro phaimo betha khe ye zaga zaga wo mar chá ha, akhe ada wo chá ya khe phno ha. Abo dei khe ye, chini Tripura wo pho ang sa samchu phi ou, houhha bagan bokcha manoi khunoi nosto ongnai le betha bang ha, are pho tang samo, praingso thanngnai le kroi khe no ong ye tong ou. Are ong mi ang sisa kau bau mchumo tang phuh yaphang kau samo, Mizoram wo pho chini Bru tong ou, are pho keha pho no maising ya. Akhe Assam pho chini Bru tong ou, are pho keha pho no maising phi ya. Abo dei khe Tripura wo pho chini Bru rao tongpai ou, ro le keha pho no thoinai le kroi. Abo dei khe ye mai ya nai kpal tong mi no hing phi sna, jati chaya jati ksu hing pho Isor betha khe naikhlai phi mi de ong nang, bodeima toi ktor hoktor banglai, nouhbar chokro nouhbar yong rao bai le chini praing lari ya khe khephi toimai bo betha khe ye, chini jati ksu ni sahka wo pho Isor naikhlai phi mi de ong nang hing ye ang, saoh keha pho ma choung no, joto pho no choung khna hing ye, ma choung ou. Are ong ba ye, taoh wo nouhbar chokro le lai ye thanng ha. Are pho bo suh jora khe ye taoh wo chini Bru ni sahka ya pho chini state juda juda wo bodei khe ye taoh wo thoinai tongmo joto no, saima kthar phi mi sa nai tong no khakchangmo kauma sao khakchang.